Ala mai ai nei tai au fou. Le kalesia le atua. Mai tulimanu e wha o le lalolangi. O lo au tau soifua ma tātou wola whātisiai. Ala mai ase i o tātou tāpua iae i le atua lo tātou tamā. Le atua le alo ma le anganga pa ia. E mana tua ai le nei tae ao le upua tā vita. A o iai tutonu o le vao o yuta. Na naunau ai lo na nganga ma lo na loto i le atua. Ma ia whapea ni ai. Lo ua tuai. O oe lava o lo ua tua. O te ala sa ili i a te oe. Ua fia inu lo ua nganga i a te oe. A wā ua nau lo loto i a te oe. Ona o le nuu nau mati. O te fia iloa le atua lo mamalu. Ma lo malosi. Whapei ona o iloa oe i tonu o le manu manu. O le nganga lea tātou te si tia whātasi ai. Le kalesia le atua i le lalolangi a toa. Le nganga o le vi inga ma le whamanu i le atua. Wa saia tapua aolo tau soifua ma lo tātou wola. E le ngata ua ia whafangu i tātou i malolonga o le pōngi sā. A o lea ua tau maleifua mai. I le soifua maua ma le langi e mama. O na vea leo vai ma le whātau waa. E whai mawhafonga i le nei tae ao. O te fia ai o te whawheilo i atu. Mai lava i lau sunga pasta wili. Le tina o le ngā luenga i a tiana ma le ainga. A e te inane. Le mamalu o tūlanga tofi o le ngā luenga le kale sia sofitu Samoa. Tūtotasi le lalolangi. E o lo ngā lulue le ngā tau tiute mawhaiva i le komiti au au. Au le au whai ngā luenga tō fia le atua. I so se whaiva ma so se tiute o lo e ngā lue. Ma au nai i le atua. Ma i lava i Amerika se ia pa ia Samoa le atunu pele. O te fia o te whawhelo i atu i le nei tae au. Whawhelo i atu le lavaloa o le kalesia i mtanga luenga i fia o le lalolangi. Whawhelo i le suafa manu malo o Jesu Keriso lo tātou wali i whaola. Ia iailo nanga le lei, malo na lofa tu noa i le nei tae au. Malilingi mai i le anganga pa ia. Ao tātou sauni tātou te tāpua iatu i a teia. I le nei tae au file mu. Ai le whia ngai tātou ma le mau au tū o le nei tae au. O le au whaia le tātou te talo. Lo mātou tamai o i le langi. E fo i lava le vi inga i lau fio e whāwavau lava. A wā o lo ua lofa ma lo wha maoni. Le ua mawhai ai o na e to e whangu. Lau e kalesia i turimanu e fia o le lalolangi. A e maise lau au na teitai ma le au whai ngā luenga ngā lulue. O e o lo tutu i matangi olo i so se tiute ma so se whaiva. A e maise au tangata lotu ma le lavaloa o lau e kalesia. Ua mātou whanau na watu e pei o la tā vita i le nei tae au. Ua fia inu o mātou nganga i a te oe. A o mātou ala whai whanunga le lei e tusa o malolonga o le pōngi sā. Ua tūlai lau au na i le nei tae au e wha leo lo finangalo. A nganga saia fio mai e whau u ma wha pa ia lau au na. Whau u fo i ma wha pa ia le wha fafonga lau e kalesia. Ia maua lunga sovi inga i le nei tae au. Ona o Jesu lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ua mātou te talo atuai. Amen. O le mau filifilia. O le aavea mataiala. O le whiau whaapitoa o le nei tae au. Ua maua le tusi o salamo se laus fluiva. A lono whai upueiva e whapea. E whape whea ea o na wha mamaina e le taule lea o lo nala.
Ona ua tausi i ai e tusa malaua fionga. E whapewhea ea ona whaamamaina e le tau lea o lona ala. Ona ua tausi i ai e tusa malaua fionga. Ua lesi itia e le tustala le pepe mea po o le whana wiki. Ua lesi itia le ata o le tama ua matua ma le loo matua ua matua le soifua. A ua si itia le ata o le tau lea. O le taimi o le olanga talavou. Le olanga e fia i mea o le tino ma so se mea. O le taimi fito a whana umai le pepe. E le i mawhai o na matua lo na mawhauwhau. Na te iloa ai le ese senga. O le lei ma le leanga. O le ala lea ua le si itia ai e le tustala. E wha leo ai. Le taiala o le nei tae au po o le mau au tū. Ua le si itia le ata o le tama ua matua. Le toia ina po le loo matua. O le tangata ua whaifo le soifua. A ua whaamatala ina i le olanga o le tau lea. O le taimi o le fia i le ososonga o le malosi. E whaamatala ina ai. Le au e fia momoli mai. I le whanau filifilia le atua o e olo sa ili mo le atua. O na e sila lea i le neitae ao, i le manatu whasino e whai mataiala o le leo tae ao. Ua whaupuina e whapea. Tātou tausia a fionga a Jehova e whaamama i nai o tātou wala. Tātou tausia o a fionga a Jehova e whaamama i nai o tātou wala. O le au tū a filifilia e whaaleo i nai le whiau, pe a e fia mama tausi a fionga a Jehova. Pe a e fia mama tausi a fionga a Jehova. Whaafonga i le mau. Ua tala inai i le whiau o le leo tae ao. O le moli mau a Peteru, i le mua le Peteru, a lono mta upu mua whai upe lua sifuru le lua. Ua outou whaamama i o outou loto. I le ngā wai i le upumoni e le anganga. Ua iu i le alofa whaamaoni i le auso. O le mea lea i amatua whialo whaniai. Ua whaamatala e Peteru le tāua o le upumoni. O le ala me whaia le upumoni. E le ngata ua ia whaamama. Ai ao ina whaamama ina. E le upumoni. Le soifua ma le olanga o le tangata. Le tangata o lo sa ili i le atua. O na iai lea o fua e whanau mai. Pe ao ina whaamama ina. O le fua mua. A o ina whaamama ina i le upumoni. E ala i le nganga. O le nganga pa ia. E ngā lulue whaatasi ma le fionga le atua. E te whaalongo i le upua le atua. A ngā ioi i le nganga pa ia. I le ola ma le soifua o le tangata. I le tino ma le mawhauwhau. O le loto mauna manatu. A o la ina whaamama. Pe a filifili e talia le upumoni. Pai mai le upua Peteru. E le ngata ua whanau mai le alofa whaamaoni i le uso. A olona lua e whanau mai le olanga ua whaamama. O le olanga ma le matua whialo fani. O le auso. E le mawhaina maua le alofa whaamaoni li tangata. Pe a whaia le whaamamaina o le loto, aisea, o le loto, o le taunu unga lea ma le tupunga o mea uma. Ma fuanga lea leina iai le autu o le tae au le nei. Pe whea o na whaamama, mua, usitai i le upumoni, mo li mau lea Peteru.
a o ina usitai le upumoni ma ua ngā wai i ai, o na whanau mai lea o le alofa ma le whaamaoni. I ate ai, i le uso. O le mea lea, ia matua whea alofani ai o tau. E le mawhai e tangata e lua, o na maua le whea alofani, ma mafuta whaatasi pe a whai, e le mawhai o na mama le loto le tasi i le tasi. E whape na leo langa o le tau le lea, lea ua tatala inai, le leo leo le neita e ao. A whape whea ea o na wha mama, e le tau le lea o nala, e mafua o na mana o mia, o le wha mama, o na iai le mea ua tupu, ua pisi-pisia ma ua palapala, ala o le tau le lea. Leo langa talavou, leo langa e fia i le tino, leo langa e fia i le tuinau, o leo langa e fia i so se mea e tuinau i ai le loto. Ai ao o loa ina wha mama, ma ua usitai le upumoni, whanau mai leo le alofa, o na mawhai lea, o na maua ele auso, o le nganga o le loto o le whea alofani. Whafonga le moli mau. Moli mau e peteru lava lea na mua le peteru mua. Al foi upe lua sfulu ma le lua. A sila i ai le whamatalanga, e lua mea o lo ta ua. E le ngata o le loto ua whamama. A o le loto ua mawhai. O na iai le nganga o le mafuta whatasi. Ai se ai mafuta whatasi ai, pe au na ta ua, e le mawhai e tangata e toa lua na mafuta whatasi, pe a whai e le mawhai na whamama, whape whea na whamama, o le whamama ina o le loto. Te sila le māteio e 5 o le whai upu e 8. Whai mai o le loto ua whamama ina. Whape whea o na iloa, o tangata e toa tele ua mafuta whatasi. Ngā luenga sfululua whai upu e 5. A o tatalo le kalesia mo Peteru. Ai awina mai e le atua le angelu matatala Peteru le whale pui pui. Ai saanme ua tali ai le atua. O loto ua tuu whatasi. Ua nau o latou loto. Ua tu ina atu i le atua. Le nganga ina ia mawhai. O na whaali mai e le atua le tali. A le ua tali le atua. Tau si fia ele mawhai ona te talo tangata e toa tasi, e toa lua pe toa tele. Mai le mawhai fo ina tali le atua, se i vanga na ua tuu whaatasia o loto. Ona te talo leo le kalesia, ina ua iai o latou loto, a e tali mai le atua, o loto ua wha mamaina. Le whaamtala Yesu le mātai e 5, al whai upu e 8. E le ngata, o le moli mau a apostolo Peteru. Ai whaafonga le moli mau Ioane, le momole Ioane tolu, wheu pe tolu. O i lātou foi o iai le nei wha moe, i a te i lātou, ua taitasi ma wha mamaina o ia e ia, wha pei o na mama o ia. O aina te wha mamaina oe. O le fasili foi o aina te wha mamaina. E le mawhaina wha mamaina, e le atua o e mau, se i vangana ua tātou filifili, e to inatu i tātou i le atua. O na whatoa mawhai leo o na wha mama. Wha mamaina i le toto Yesu Keriso. Wha mamaina i le taulanga na ia saunia. Pei o le upu ale apostolo Ioane. O i lātou foi o iai le nei wha moe, ua taitasi ma wha mamaina, o ia e ia. O le o ia lea e wha sino i ate oe, wha sino i ate a. Lona lua, o ia e ia, o aile e ia lea, e wha sino i a Yesu. E le mawhaina wha mama oe ma ue Yesu, pe a tātou le filifili, e tu inatu i tātou i ate ia. Aisia, whaapei o na mama o ia. So stangata i aile wha moe le langi. E ta tau o na wha mama aisa, e le mawhaina ulu whale i le wha moe ngā. Se i vanga nā ua wha mama ina.
Tuina atu oe, tuina atu au I le atua. Whapei o na mama o ia. Whafonga I le whaamtalanga ma le moli mau. E ala I le talo o Iesu, le Ioannes fulfitu. Ia e whaapaiaina I la tau, I lau upumoni, o lau a fionga o le upumoni lea. A fionga le atua, usitai le a fionga le atua. Aisa le mafuanga e leine taua na usitai, o le a fionga le atua, na te whaapaiaina I tātou. O le talo le a Iesu na talo ai. Ia e whaapaiaina I lātou, I lau upumoni. O le ale upumoni lea, e le tau whailoina wa loa na I silfia, o le ata o le fionga le atua, e whaapaia ai. Wa na se whaavaa mani lau pepa e whaatau waa. Ai whapewheo na whaapaiaina, o le olanga e usitai, I le fionga le atua, to tonu o le tuspaia, wa iai le fina ngalo le atua, wa whaasino ma iai le ala, e whaamama inai, mafufulu inai, le tangata, wa lo pala I le ansala, whapeo le olanga o le tau le elea. To si fia na whaatusa le tau le elea, o le mafuanga le whamele upo Paulo ilo Natali o Timoteo, bo mo le Timoteo e whai upe valu, a wā e titi le au ngā, o le wha masani I la le tino. E a fua na to ilalo, e a fua na vai, e a fua na se ese ma le ala, e ma fua o meo le tino. O le taua le o lo tau le au ma le po, I le olanga o le kerisiano, e tau au o le ponsa, o le ata o le fili mana au, e tau ma le ola wha le nganga, e fia alu I le li, e fia wha mama le soifua, e fia tuina atu le ola mo le li. Ai ai meo le tino tātou te vai ai. Ma fuanga le whamele upo Paulo Timoteo, e titi le au ngā, o le wha masani I la le tino. A o Paulo fo ina whai a Timoteo, le mo Timoteo e 5 whai upo ono. A o le fia I le tino, le kalesia ma le au whaafonga, e ui lava ina ola a uoti. Fia I meo le tino. Ke le loe pe iai sesi o tātou o whaafonga mai li nei tae au. O iai ni meo le tino, o whaalave lave, I lau sa I linga ma le taimi whaataritali u tātou iai. A whemele mau au tū, whapewheo na whaamamae le tau le lea. O ia I o nala. Ma fuanga le whamaya le upu o le poto, pēsi sila le whata o te whāluas furtolu, whai mai. Ia e mana tua, le na whaia oi o na polo tau le lea. Le olanga tau le lea, le olanga talavou, o le olanga e toi lalo, o le olanga e vai, e le ai seisi o tātou, e sao mai ai sea, le oso songa o le malosi. O le loto e pipi I le lalolangi, e fia alu I le atua, e manao e wha mama, e manao e tu inatu le ola I le atua, a e panga, e iai me wha lave I lo soifua ma lo tātou wola. Ma fuale na talo a Iesu wha mai lo tama, ia e wha paiaina I lātou, I lau pumoni, a fionga le atua, o le upumoni, e wha paia I wha pewhea, whapepea na whapaia, wana ni lau pepa e whatau waa, o le winga e whapaia, o to tonu o lana fionga, o loo iai whetū ta iala, o le upumoni e le mawhaina sui, e te talia I lo soifua, e te talia I lo tātou wola, ma e muli ai. O le ta iala le nā, e fufulu ai I tātou ma whaamama. Mua peteru mua whai upes fulu ono. A wā watu sia ia pa ia o tau, o ai o tau, tātia ia le lalolangi, ai mō tātou le kalesia le atua. E leise taimi sili na whaapayaina I tātou, o le taimi le nei, e tu inatuai o tātou wola, o le ase mea o whaima whaalawe lave, I lo soifua au auna, ma lo tātou wola, tu inatu I le atua, whai mai le upua peteru, ua tu sia, ia pa ia o tau. Nana mafuanga, a wā o au nei,
e pa ia lava. Tau silfia e pa ia le atua le tātou te au auna iai. Ma fuanga nā so se taimi e tāpua iai, le whānaua le atua, e pa ia le atua. O le atua e pa ia. Ai na whtalai le atua, ai wha leo e Peteru, e wha matalai. E te tau ana pa ia i tātou, a wā o a unei e pa ia lava. E leo Peteru le wha te tau iai, ai wha te tau ia Yesu. Vaenga mua le nā, ai sila le fōwhanga, ai sila mai whafonga le upua Paulo, i le tāua o le mele o le ola whapa iai, o le mau masani, o fe au aloa na e whafonga iai, au le tāua o le toi whamanatu, o le taiala mo le nei tai au. Ai tele ianga i fe au matiute mga luenga o le nei yaso, ai vea o se taiala, e taina oe, po o fele ala e te whaasanga iai, a ia e manatua, e te tau na wha mama, le o langa talavou, le o langa tau le lea, wa le tau tala na au, le tau le lea i li tai au le nei, ai mō tātou uma, le kale sia le atua. Tusi leo Paulo anga ia Tesalonia, fai upo e luas futolu le mua Tesalonia 5, ia ato atoa o na whaapayaina o tau, whaapayaina ai, e le o le lotu, e le o le whaifeau, e le o le tofi, e le o le umina lotu, e le o le fiatau sanga, o e iai tonu o le ainga o le atua, a o le atua na te whaapayaina o tau. Fai mai e te tau na ato atoa, si fiatatou le au uso le nei tae au ma le kalesia le atua. E le eise se o tātou e se lau pasene. Se au mai sau amene. A whai o nai puruta ai alou palani keke ia ma e lunga o lou tō whanga. Ia amene mai ai te tonu. A whai foi o le nai lava e te tō whā. Ia tō whā i pēa se ia o le taimi e fio mai ai le li. Ai ala mai ai le nei tae au. Fai mele upua le au no Paulo. Se ia ato o tōnu whā. O se fio le langi. E leo ia ni mea afa. E tsari tonu le nā mea. A o mea e ato atoa. Whafonga la i mea ato atoa. Mua. Ia tausi au tau nganga atoa uma. Tausi le nganga. O le ale nganga. A e fuli le si tu o le mau. Tau tala i le ola. Tausi lo wola. Ia pa ia lo wola. Ia pa ia lo soifua. E whai mauli mau i loutu a oi, to tonu o lou a inga, o a o whele me te whai ngā rue ngai, i ai loa tangata, o oe mau o tangata o le atua, whape whiana i loa. E i loa i le ola e whapa iaina mo le li. Lua, tausi le loto. Tausi le loto. A sila i el whaata oto lea, e whawha upo e lua sutolu, whamele upo le poto. Ia sili o na leo ina lo loto. Na i lo le leo ina o mea uma. O whapewhea le loto i le nei taimi. O ngā tete le loto o na ua wa ayatu i le wha mai ma mea ua tutupu i le lalolangi. Ai aho ina tausi e le atua le loto, pe lu wha vai o le lalolangi, po o a leo ese te wha alongo iai. E tu mau le loto langa ua pa ia o la ua iai le atua. Tolu, tau singa o le tino. O le tino o le manu. Ai whamai e ki tauna pa ia. Wha pa ia ina o tau e le atua. Tau singa o le tino. Ma tua tausi le lei le tino. Langa e leo sau tino. So leo le tino o le atua. O le tele i o mea ua whainai le tino o le atua. Wa le longa se mea ua, o isi o tātou, ua whelanu wai o tātou tino, e mulinga fo i le whelanu wai o la au kirisi masi a le lalolangi. Ona ua le longa se mea, ua wha o ngā ma wha le anga i le tino o le atua. A le tāuana na o le mau au tu e whai mata i ala, wha pe whea o na wha mama le tino, aisea, auana i matau le angaina, i le aso e fio mai ai, lo tātou wali. Vaenga muli la leo le tātou leo tāi au. Leo tā ua le vaenga e lua. Pe a e fia mama. So le, sa ili ia Jehova.
Sa ili ia yo. To si fiel ta ua le mele o tupu le so. Se ua mawai le ava noe sa ili ai tātou ile atua. Sa ili ia yo. Le lua le no fo inga tupu. Fai upo e sfulu lima. Ta upo e sfulu lima. E vai fai upo e valu. Sfulu lua, sfulu tolu. Sfulu fa, sfulu lima. E te mawai o le tala masani ia asa. Wa faa longo asa I upo o le valo anga. A le profeta o tata. O na faa maa losi leo asa. E ave ese o mea leanga. Ia peni a mina mayuta. Si fio peni a mina mayuta. E la vei tu a inga. O le nuu o le atua. A o le mele ua fai e peni a mina mayuta. Se ua lau tu pua ma mea leanga. I lunga o le fata e faa mua I le taulanga I le atua. Ta lofa ia asa I le taimi o lana no fua inga. A sila la fai upule na e tolu, fai mai. A ua faa maa losi asa e ave ese o mea leanga. Ia peni a mina mayuta. O le taulanga e osi ai, o le fata e osi ai. Le taulanga I le atua. Ai vai atu asa. Wa lau iai mea le te tauna ave iai. Wa fai ma faa putunga o mea inosia. Ma mea le te tauna ave iai. Pe fea lau fata fai taulanga I nei taia. E fia ni mea o lau I tonu o le fata fai taulanga. Te sila fia, o le fata sili na taua I le atua, o lo wola ma lo tino e tu inatu o le taulanga mo le atua. E te maua le tusi a Paule le Roma si fululua. Tu inatu au tau tino I le atua o le taulanga ola. Pa pena ale mea na tupu ia peni a mina mayuta. O le fata ave aili taulanga I le atua, ai vai atu asa, ua lau iai mele te tauna ave iai. A sila le vaenga lona tolu fai upe tolu fai mai. A ua toe teu le fata fai taulanga o Iova. Teu. O le ala winga o le teu. Ua ave ese mele te tau, o na ave ilunga o le fata fai taulanga. O le whaau nai ma mauli mai, wa ai le whatawhai taulanga, o le atau oe mau, o ani mele o tala whea ngai, ave ese I le aso, ai le ia fio mai keriso, ai ave iai o mea te tauna o si ai li taulanga. Ka penale mea na whai asa, whai upo es fululua, wa uma na teu le whatawhai taulanga. Whai mai ua whai le whea ngai ngā, o le asa ili ia Iova le atua, sa ili ma le loto atoa, ma le anganga atoa. O le mele ua whai asa, ua whai le whea ngainga, ua osi le whea ngainga, a le atua, ma peni a mina mayuta. Ai tau si fia la le warning lea na ave ia I le unga o le whea ngainga lea, e te maua le whea upo es futolu. Ai se tasi e le sa ili ia Iova, le atua o Israelu. Na sila le ila loifo le foi upu lava na sfurtolu. Po le tama, po le toe ina ma le toe maa ua mātutua, o le tane po le fafine, a whaia maua e le sa ili ia Iova, e fasioti. E le whai ngofia le whea ngainga. Aisea, ua manao asa, e wha ma toe teu, le ala o le nuu o le atua, I le atua na o sia le whengainga. Tā ua I o le nei taimi I tātou sauniuninga. Wa o le taimi e wha mai I tātou mo le li. A sila iai, e le o tā ua ni tamaiti mani, a tali I mani a whawhine I le whengainga lea. Aisea, e whaalango whanau, a wa aile a tali I le tane ma le whawhine, po le tamā ma le tina, e sa ili ia Iova, e ola mai foi whanau, e masani e sa ili ia Iova. E vava ai tangata le au talavou, I tangata ua mātutua, pe wha pe wheana whatino, le ola sa ili mo le li, e whalango le ola o whanau, I a tātou mātua. Ai sa ili ma le loto atoa. O te loe te le tātou ainga o mai le so. Ia whaaftai le atua pe awhai o lai tele nisi o sa ili. E te mana tua fo le me le ue le tātou website lea. Wa tele tātou e whaalango lango I le website.
e te sa ili ai. Wa vele sa ilinga i lunga o le website. I le au whainga luenga o lo au tō waa i le tele o taimi. Ma ala ua e whaalango lango i ai. A wa o le taimi tātou te sa ili ai. Ma tua e whaalango lango le ola o whanau i a te oi maa. Tātou e mātutua ua loa ona e sila fia ma ua e malama lama i le sa ilinga mo le ali. E whaalango lango le au talavou i a te i tātou o e mātutua. Ia vai lau tau whau pwes fuwha. Vai mai, ua lātou tu au tapu i a Iova, ma le leo tele ma le alanga fia fia, ma pū, ma foa foa. O i lena ma fua mai ai, le me leo le tu au tapu i a Iova. O le ale winga o le mea, o le tu au tapu, o le au ngani po le whaatau anau. Le sa wai le au tapunga, po le au tapunga. O le au ngani whaatau anau, le mele ua whaia, e iuta ma peni amina, fa mele al whau pwes fulu lima, ua fia fia iuta uma, i le tuu au tapunga, a wa lātou tuu au tapu ai, ma le loto atoa, ma lātou sa ili atu i ateia, ma o lātou manao uma. O le au ngani ma le whaatau anau. Whapena le aso, po aso lulu, o le tāmanga tātou te sa ili ai, ma whaatau anau i le atua. A fia mama, sa ili i a Iova. E mai le profeta o Isaia na tau pe 5:5, sa ili i a Iova manu o mawhai o na maua o ia, wala au manu o lata mai. A o sa ili, a o wala au, o le ase mea o lo wha manatu mai, whai upe fitu, la fua i ala o le ami o le anga. La fua i le tangata anga sala o na manatu. Ai fo i mai i a Iova, o na lofa mai lea o ia, fo i mai i le atua, a wana te matua wha amanga loinga. Wa o le taimi tātou te sa ili ai i le li. Wha fonga le upo e Jesu. Wha pe feo na i loa, ma whātu mawina le ola sa ili i le li. Le upo e Jesu le mātai o sfulu lua, tolu sfulu. O se le au i a teau, ai au ese, e whātā ape apeina. O se whāputu whātasi mā. Whāpena le ata e mana umbia. Whāmausali inga o le ola sa ili i le atua. Le a inga o le atua, ia au whātasi ma Jesu. Whāputu whātasi ma Jesu, le ala winga o le mea, aso uma e te whaalongo ai. Aso uma e te sue ai. I le fionga le atua, whaaputu i lau loto, whaaputu i lau finangalo, le fionga le atua. Whaatupu ai lo tātou malos. Pai mai le upu, ale au na le atua, le tusi leo salamo, se lau sfruiva, au pasfurtas, wa au teu i lau loto lau fionga, ina ne i o uanga sala ya te oe. Teu lau loto au fionga. Fai upu lava le lima, o le salau ma le lima, o le salamo, o le salau sfruiva, o lau fionga, mua, o le solu i o vai. Lua, o le malama lama i o wala. Mo tātou iai se taimi pōngi sā o le ala. Mo whainga tāna i loa le ala. A o le fionga le atua, mo whātusa i le sulu, e sulu iai, o tau a ao ma o tātou vai. Na te taita ina i tātou le malama lama. Ina ia mawhai, o na tini tau nuu le tātou malanga. Ma ta imbua Jesu i o tātou wala. Pai mai leo le au tū, filifilia o le nei tai au. Pe a e fia mama, tausi a fionga le atua. Fa pe feo na tausi, vaenga mua, o stai le upumoni. O ai le upumoni, e le to e tau whaailoa le kalesia, aso fitu sa moa tu totas. O Jesu Keriso le upumoni. E te ustai ma o ustai ai, o ia o le ala, wa maliwi ka le vario. Wa ia wha mama i tātou i lona toto.
ua mawhai aina whaofu I tātou I lana mea tonu lua. O lana fionga, Ioanes fulfitu, o laua fionga e whaapa ia inai, ai sia a wao le mea moni. Ustai le fionga le atua, whaalongo I le tuspa ia, muli ala o le atua, e ala I lana fionga. Tolu, o le tūla fono, o le mea moni a le atua. Tūla fono o le taiala e taitaia o tātou wala. Tātou te mauai le wha moe. Ustai, ma tausi a fionga Iova, ustai le upumoni. Le ngate ustai le upumoni. Alvaengalo na lua, sa ili ia Iova. Lukas fuluivas fulu. A wā ua sau le atalii o le tangata. E sa ili ma whaola I le ua leiloa. Wa sau le atalii o le tangata. E sa ili ma whaola I le ua leiloa. Amen.